أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда гӀемер бицун лъалеб жо бугоха гӀалимзаби аварагзабазул ирсилал рукӀин. Гьединго гьел гӀалимзаби гӀаммаб халкъалъе чирахъал рукӀин, жодоца Аллагьасде унеб нухги, жал хвасарлъулеб нухги бихьизабулел. Гьединго гьел гӀалимзаби Аллагьас Къуръаналда рехсолеб буго, бищунги Аллагьасукьа хӀинкъаралги, бищунги Аллагьасул дин ккуралги гӀалимзаби ругин абун. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Аллагьасул лагъзадерил бищунги Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀи гьел гӀалимзаби ругила абун. Гьединго Аллагьас Къуръаналда бицунеб буго гӀелму бугел, лъай бугел чагӀиги, гӀелму гьечӀел чагӀиги, гьезул даража Аллагьасда аскӀоб цохӀого букӀунарин, гӀелму бугезул даража Аллагьасда аскӀоб цӀикӀкӀараб букӀунин абун. Сурату Зумаралда Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Дуца абе, МухӀаммад, лъалелги, ай гӀелму бугелги чагӀи, гӀелму гьечӀелги ращадал рукӀунищин абун. Аллагьас жинцаго хадуб жаваб кьолеб буго Къуръаналда, ращадал рукӀунаро, гӀелму бугел чагӀазул даража тӀадегӀанаб букӀуна абун. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда, сурату Али ГӀимраналда, гьел гӀалимзаби жиндирго цӀар рехсейгун цадахъ рехсолеб буго, жиндаго аскӀор хурхизарулел руго гӀалимзаби. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Аллагьас жинца нугӀлъи гьабулеб бугила, Аллагьасе лагълъи гьабизе щибниги жо гьечӀо абун, тӀокӀалъ тӀаде мустахӀикъаб Аллагь тун батӀияб. Гьебго нугӀлъи гьабулеб буго малаикзабазги, хадуги абулеб буго Аллагьас: «وأولو العلم», ва гьебго нугӀлъи гьабулеб буго гӀелмуялъул бетӀергьабаз абунги. Ай, аварагзабасан тӀаса гъоркье гӀалимзабазе щвезегӀан, гьезги нугӀлъи гьабулеб буго Аллагьасе лагълъи гьабизе мустахӀикъаб жо цоги батӀияб гьечӀо Аллагь гуронила абун. Ай, Аллагьас Къуръаналда гьел гӀалимзабазул цӀар хурхинабулеб буго жиндирго цӀаралда. Элъги нилъеда бичӀчӀизабулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас жинда цӀар хурхизабурал чагӀазул хӀурматги адабги цинги гьабизе ккей, букӀине ккей. Кин бугонаниги, гьаб ахираб заманалъ нилъер Дагъистаналде тӀаде бачӀараб балагьалдеги тӀадеги цоги гьелдасан нахъе ккечӀеб, дагь гьечӀеб балагьлъун рикӀкӀизе бегьула. Нилъер халкъалъ гӀам гьабун, гӀалимзабазда хурхун мацӀал риччан тей. ГӀалимзабазул къадру-къиматалда хъатӀулел жал рицин, гьезул честь, къадру-къимат гӀодобе ккезабулеб хабар бицин. Цинги гьеб жо цебехун букӀараб, цебехун бихьараб жо гуро. Цебе-цебеги букӀана гӀалимзабазда гьоркьоб кидаго, разногласиеги букӀана, дандеккунгутӀиги букӀана. Цинги гӀалимзаби какулеб къагӀидаги гьебги букӀинчӀин абиларо, букӀана гьебги, но гьеб букӀунаан узкий кругалда. Цинги цо гӀодор чӀараб бакӀалда, чай гьекъолеб бакӀалда гьедин букӀунаан цоцазул бицен гьабихъ гӀалимзабазул. Жакъад къоялъ цинги гӀам гьабун, рагьун, Дагъистан тун къватӀибехунгицин щолеб хӀалалъ, гӀалимзаби каки, гӀалимзабазул къадру-къимат, честалда хъатӀи, гьеб жо буго хӀакъикъаталдаги унго-унгойги балагь. ТӀахӀавияс, рахӀимагьуллагь, жиндир Ал-ГӀакъидату ТӀахӀавияту абураб, Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀакъида, вера, убеждение бицулеб тӀехьалда бицун буго: «وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين». Цере аралги гӀалимзаби, гьезда хадуса рачӀарал рачӀине ругелги гӀалимзаби, жал лъикӀлъиялъулги агьлу, жал гӀелмуялъулги агьлу, ла юзкаруна илла бил жамил, гьел рехсоларо, рехсезе бегьуларо лъикӀалдалъун гурого. Ва ман закарагьум бисуин, амма гьел рехсарав чи квешлъиялдалъун, гьездасан гъибат гьабун, гьел хӀакъир гьарун, гьезул къадру-къиматалда хъатӀун, фагьува гӀала гъайри сабил, гьев чи вуго битӀараб гуреб мекъаб нухда холеб буго гьес. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, жакъаги бокьарав чи ваккизе бегьула, СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, жиндир тӀехьалда, жиндир заманалъ рукӀарал, цинги тӀарикъат гьечӀелги рукӀана доб мехалъги, цинги гьес гьабулеб жо ритӀухъ гьабуларелги рукӀана доб мехалъги, бугонаниги, гьесул инсаф, гьесул ритӀухълъи, гӀадлуялъул хал гьабе, жинда данде кӀалъаралгицин гьел чагӀи, гьел гӀалимзаби эс тӀехьалда рехсон руго, гьал гӀалимзаби руго нилъее чирахъал. Цо-цо ккун эзул цӀар рехсолеб буго гьеб тӀехьалда. Гьел гьаб тӀаде щвараб жакъа къоялъ гӀаммаб халкъалда гъоркьо тӀибитӀун бугеб гьаб унти, гьеб жо буго хӀакъикъаталдаги кӀудияб балагь нилъее. Имам АхӀмадица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ЛухӀумул гӀуламаи масмуматун, ман шаммагьа марида ва ман акалагьа мата». ГӀалимзабазул гьан жинда загьру жубараб букӀуна. Гьелдасан махӀ сунтӀарав чи унтула, гьеб кванарав чи хола абун. Ай гьалъул магӀна, доб жинда загьру жубараб гьан кванани, гъоб кванарав чиясе гъолъ зарал гьабулеб кинниги, гӀалимзабазул, цинги чиясул гьан кванайлъун рикӀкӀунелъулха гьесдасан гъибат гьабиги, гьев какиги, гьесул къадру-къиматалда хъатӀиги, гьел гӀалимзабазда хъатӀарал чагӀи, гьелдаса махӀ сунтӀаравгицин чи гьев унтулила, уже ракӀалъ иманалъул проблема бакулила эсул, проблема бугила эсул, кванарав чи холила. Ай, мекъса ккезе рес бугила гьев чи. Бищунгоги эсул мекъса ккей, гьаб дуниялалдани цинги гъорчӀ-гъорчӀун ина чиха. Нахъасан жив цӀунулев чиги вугонани, жиндие поддержка кьолел жиндаго релълъаралги ругонани, дуниялалда кин-киниги ворчӀила чи. Амма бищунго эсул талихӀ къей буго ахираталда мекъса ккей. Ибнул Мубаракица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «Ман истахаффа бил гӀуламаи, загьабат ахиратугьу». Цинги гӀалимзаби хӀакъир гьавурав, гӀалимзаби махсароде ккурав, цинги гьел хӀачӀев чи, гьесул ахират борчӀана эсул. Ахират щвечӀо гьесие, ай ахираталда мекъса ккана гьев. «Ва ман истахаффа бил умараи, загьабат дуньягьу». Дуниялалъул хӀакимзаби жинца хӀачӀев, гьел хӀакъир гьавурав, гьел махсароде ккурав, гьесие дуниял борчӀана. Жиндир диналъул вацал хӀакъир гьарурав, гӀодовегӀан гьавурав, загьабат муруатугьу, гьев чиясул чилъи анилан хъвалеб буго гьес. Алъул жакъад нилъеда бихьулелдасанги дида ккола гьаб гӀалимзаби какиялъул балагь, жеги хадусеб бачӀинзе бугеб гӀелалъе дагьабги кутакаб бугин, дагьабги хӀинкъизе ккараб бугилан абун. Щайгурелъул, жакъад чӀахӀияз гӀалимзаби какизе мацӀал риччан тараб мехалъ, гӀун бачӀунеб гӀелалда, элсинги жакъад нилъер чӀахӀияз гӀалимзабиги какун, гӀун бачӀунеб гӀелалъе нухлъун лъураб мехалъ, гьелъул магӀна ккола нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалда пуланавги пуланавги гӀалимчи гӀалимчилъун вихьунгутӀи. Ай гьес цо шаригӀалъул хӀукму бицараб мехалъ, эс бицараб жо хӀангутӀи. Щайгурелъул, жиндехун симпатия бугев цоги пуланав гӀалимас, цоги пуланав чияс гьав гӀалимчи какулев вугелъул, гьес гьав лъимаде гьав гӀалимчи гӀалимчи вукӀунаро. Цинги гьединал гӀун бачӀунеб гӀелалъул талихӀги къола. Абу Синан ал-Асадияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «Иза кана тӀалибул гӀилми къабла ан ятагӀаллама масъалатан фиддини, ятагӀалламул вакъигӀата финнаси, мата юфлихӀ». ГӀилму тӀалаб гьабулев тӀалиб, мутагӀалим, жинца диналъул цо масъала лъазабилалде, жинда лъалеб бугонани, жинца лъазабулеб бугонани, цо пуланал гӀадамазул гӀунгутӀи, гӀайиб гьев чиясул талихӀ кинила батулеб абун. Диналъул вацал, гьаб гӀалимзаби какиялъ нахъе тола лъикӀал гурел, цинги цӀакъ зарал бугел последствияби рукӀуна алъул. Бищун тӀоцебесеб иргаялда, живго гъов гӀалимзаби какулев чиясе гьелъул бугеб зарал, гьев чиясда нилъеца щибго жо абилалдего Къуръаналъ цӀар лъун буго фасикъилан абун. Гьев гӀунтӀизабун буго фискъуялде. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда, Суратул ХӀужураталда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا», ле, Аллагьасде иман лъурал гӀадамал, «لا يسخر قوم من قوم», цо къавмалъ цогидаб къавм балъаргъуге, махсараде ккоге, рес буго гьел гьаб къавмалдасан доб къавм лъикӀаб букӀинзе. Хадуги абулеб буго Аллагьас: «ولا نساء من نساء». Гьединго цо къавмалъул руччабаз цоги къавмалъул руччабиги махсараде ккоге, хӀакъир гьаруге, рес буго дол руччаби гьазасан лъикӀал рукӀизе. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «ولا تلمزوا أنفسكم». Хадуб гӀенекке, нужеца нужедаго цинги гъибатги гьабуге, цоцазда гӀайибалги чӀваге, ле, гьал муъминзаби, абулеб буго Аллагьас. Нужеца нужедаго, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, щай, нилъ жакъа цо чагӀилъидал кколел. Нилъ муъминзаби, нилъ цо калима, Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадун расулуллагьалъул калималъул чагӀилъидал нилъ кколел. Нужеца цоцазда гӀайибал чӀваге, цоцаздасан гъибат гьабуге. Ай, Къуръаналда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги хӀадис бугелъулха. Муъминзабазул мисал буго цо черхалъул мисал, цо гьитӀинаб лага унтананиги хутӀараб тӀолабго лага черхалъ гӀарз бахъулебилан абун, гьеб мисалда нахъе лъун. Гьел жакъад нилъеца какулел чагӀи, дол капурзаби гуро, дол жугьутӀал гуро, дол мекъаб гӀакъидаялъул чагӀи гуро, жакъад нилъеца какулего нилъго нилъецаго. Гьеб цо фискъуялъул цӀар. Хадуб Аллагьас абулеб буго Къуръаналъул аяталдаха. «Ва ла танабазу», – ги абулеб буго, «бил алкъаби», цоцазда цӀарал чӀван, цоцазесинги цӀарал ахӀун, гьадинав, додинав абун гьединги абуга нужеца, «биъсал исмул фусукъ», фискъу абураб цӀар щолила дуде. ЦӀакъ квешаб цӀарги бугила гьеб фискъу абураб цӀар, фасикъ абураб цӀарха. КӀиабилеб, гьедин гӀалимзаби какиялдалъун цебехун букӀинчӀеб жо гьанже баккун бижун, батӀи-батӀиял роликал рахъун, интернеталъа къватӀибе кьун, гьедин гьабулел чагӀаз жинца лъолеб буго лъикӀаб гуреб мисал, лъикӀаб гуреб нух лъолеб буго гӀун бачӀунеб гӀелалъе. Нилъеца абичӀищха цебехунги, открыто гӀалимзаби какулеб къагӀида кигӀан мекъияв абун вугонаниги букӀинчӀо нилъеда гьоркьоб, букӀунаан нилъедаго жаниб. Рагьун абулеб жо букӀинчӀо. Бицинеги хӀинкъулаан бицин, цинги адаб тей бицине бегьуларелъин кколаанха. Амма жакъада рагьун гьабулеб мехалъ, гьеб жо буго цоги букӀинчӀеб, квешаб нух лъей, мисал лъей, гӀун бачӀунеб гӀелалъе. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман санна фил ислами суннатан саййиатан», жинца гьаб исламалда жани нухлъун лъурав чи, квешаб нух нухлъун лъурав чи, гьесие букӀуна жинцаго гьабуралъулги мунагь, жинда нахъ вилълъун гьавуращинасулги мунагь къиямасеб къо чӀезегӀан. Щайгурелъул, гьелъие нуцӀа рагьарав, гьелъие тӀоцебе гали тӀамарав, хутӀаразе гьеб жо бигьа гьабурав нух лъурав чи гьав вукӀиналъе гӀоло. Гьабуращинасул мунагь асе буссунила. Досиеги букӀунила гьабуралъул мунагь, досие мунагь щунилан абун асие нукъсан лъуларила, асиеги щолила долдаго релълъараб, щайгурелъул ас нух лъун бугелъул, ас нуцӀа рагьун бугелъул гьеб бакӀалде. Хадуб гьелдаго цадахъ цинги гьев чи хванилан абун, гьесуе мунагьги лъугӀун кколаро. Обычно букӀунаха чи хвараб мехалъ, я гьабулеб мунагьниги, гьабулеб лъикӀлъиниги къотӀун ккола чиясул, хун вугелъулха. Гьесие гьеб къотӀун кколаро, щайгурелъул жинца нух лъураб жоялда рекъон, жинда хадуса рачӀаразги гъодин гьабулеб бугелъул, гьеб цо. КӀиабилебги, ШатӀибияс рахӀимагьуллагь абулеб буго: «Ва тӀуба лиман мата ва мата магӀагьу зунубугьу», кӀудияб рохел бугила гьев чиясе, жив хвараб мехалъ цадахъго мунагьалги хварав. Ай хвана чи, уже тӀокӀалъ мунагь гьабуларо чияс, хун вугелъулха. Хадуб абулеб буго гьес: «Вал-вайлу тӀавилу», кӀудияб цинги балагь яги жужахӀалъул кӀал бугилаха гьев чиясе, «лиман ямуту ва табкъа зунубугьу», живги хун, жиндир мунагьал нахъе хутӀулев, «миата санатин ав миатай санатин», 100-ги 200-ги соналъ. «ЮгӀаззабу бигьа фи къабригьи», гьел мунагьазухъ жиндие хабалъ гӀазабги кьолаго. Гьалъул магӀна кин жакъа къоялъ нилъеца борцизе бегьулеб? Рахъун тарал роликал гӀалимзабиги какун, гьаб жо къиямасеб къо чӀезегӀан, гьаб интернет хӀалтӀулеб бугегӀан заманалъха, гьеб жо букӀинзе буго интернеталдаги, ютубалдаги, цогидаб бакӀалдаги. Цинги гьеб балагь гьечӀого хутӀиларо. ХӀатта жеги халтулеб буго, гьединаб цо инжитаб цӀаралда ролик къватӀиб бачӀанагӀан, просмотралги цӀикӀкӀунел руго, хӀикмалъи гьечӀищ гӀажаибаб жо. Гьеб цӀарги гъодинаб бугелъул хавалъ, чиясул чи гьесизавулев ватила, щиб жо гьаниб бицунеб буго абун балагьизе. Гьанже гьагъаб жив хун хадусалаги, гьагъалъухъ чи балагьанагӀан къадар рикӀкӀун чи, гьагъав чиясе гьелъул мунагь жив хунилан абун къотӀун кколарила, хабалъ эсие гӀазаб гьабизе бугила гьелъухъ. Хадуб, диналъул вацал, гӀалимчиясухъа гӀайиб ккола, гӀалимчиясухъа гъалатӀги ккола. Аварагасухъа гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъалатӀ кколарев чи инсазул вукӀинчӀо. ВукӀинеги вукӀунаро. Но гӀайиб ккараб мехалъ, гӀунгутӀи батанани, диналъул масъалалъулъ ккараб гъалатӀ батанани, гьеб гъалатӀ букӀин шаргӀалда тӀоцебесеб иргаялда бицине ккола. БицинчӀого, жиндие аб щибизила абун жинца бицанани, жиндие гьадинги-гьадинги абила гӀадамазги, жиндие гьадинги-гьадинги цо дубаса гьанисан зарал щвела абун, гьеб жо буго мудагьана. Гьеб жо буго тӀад нах бахъи, хӀелиха чиясул, гьеб жо шаргӀалъ какараб буго цо. Цинги кӀиабилебги, гьедин гӀалимчияс цо шаргӀалдасан гуреб, мекъса ккун батананиги, бокьун абун ун, бокьун абураб батананиги цо жо бицараб мехалъ, жиндихъ бугеб гӀелмуги бахчун вуцӀцӀухӀун чӀарав чиясул хӀакъалъулъги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чиясдайила къиямасеб къоялъ ретӀизе бугила, гьесда базе бугила жужахӀалъул цӀаялъул цӀолохъ жолила абун. Жинца жиндир кколеб бакӀалда гӀелму къватӀиб бахъунгутӀиялъ, кколеб бакӀалда кӀалъангутӀиялъ. ГӀалимчиясухъа гьединаб жо ккараб мехалъ кӀалъазе ккола, бицине ккола. Ну, амма гӀелмияб къагӀидаялъ, Къуръанги босун, хӀадисги бачун, Къуръан-хӀадис баян гьабурал гӀалимзабазул тӀухьдуза бицараб хӀукмуги бицун, ле, диналъул вац, ле, пуланав гӀалимчи, цӀаларав чи, мун гьаб масъалалъул гьадинги-гьадинги мекъса вуго. Бокьани гьелъул бахъе ролик, бокьараб жиндиего насихӀат гьабе, бокьахъе гьабе. Ну, гьабулеб къагӀида, научный къагӀида, цинги цӀодорав чияс гьабулеб къагӀида гьеб жо букӀунаха. Гьединги гьабичӀого, цинги хӀакъирги гьавун, инжитги гьавун, батӀи-батӀиял цӀаралги чӀван, цинги гьеб жо нилъер диналъул нух гуро. ХӀатта жакъа нилъеда цинги бихьулеб буго, нужедаги бихьараб буго гьеб, гӀалимзабазда батӀи-батӀиял цӀарал лъолел руго. Дидаго бихьараб кӀиго гӀалимчиясда цӀар лъолеб буго Гважила абун. Гьеб жо кибе, сунда гьеб жо борцунеб? ГӀелмуялдайищ, гӀакълудайищ, гӀадамасул къартӀалдайищ гьеб жо борцунеб? Нававияс Азкар, жинда Ал-Азкар тӀехьалда хъвалеб буго. Цинги гӀадамазда гьоркьо гӀадат билълъун хӀалтӀизабулел рагӀаби. Цоцазе хьамизелъун: «Я хӀимар», «Я калб», «Ле хӀамайла» абун, «Ле гьойлан» абун. Гьел рагӀаби ругела къабихӀал инжитал рагӀаби, гьезул къабихӀлъи бугела кӀиго батӀияб къагӀидаялъ. ТӀоцебесеб гьеб жо гьереси бугила. Щайгурелъул гъов чи гьойги гурила, гъов чи хӀамаги гурила. Цинги абунани, мисалалъе, ле, зулмучила абун, хъвалеб буго Нававиясха. Гьеб нижеги бегьулеб жо бугила, щайгурелъул, илъул магӀна гьабизе бегьулила диналда, нилъер шаргӀалда жаниха исламалда. Жинца зулму гьабурав чиха, живго жиндаго зулму гьабуларев чи цохӀониги вукӀунарила. Ай, жинца, жив Аллагьасеги гӀасилъун, цинги Аллагьасул рахъалъан гӀакъуба щвезе сабаблъун ккана живгоха чи. Гьев чи вугила живго жиндаго зулму гьабурав чи вугила жинцаго жиндаго. Гьедин абуна жеги бичӀчӀулила, амма цинги гьеб гьойилан абурал жал, цинги хӀамайилан гьединал жал, гьеб жо бугила инжитаб, къабихӀаб, мунагь бугеб жо хъвалеб буго Нававияс. Хадуб Ибну ХӀажарас ал-Гьайтамияс ал-Фатавал хӀадисиялда хъвалеб буго: «Сибабул муъмини фусукъун». Муъминчиясде семи, муъминчиха, просто простой муъминчи. Муъминчиясде семи, гьеб жо бугила фискъу. Фискъуялде жив фасикъавлъун гьавулев жо бугила гьеб муъминчиясде семиха. Хадуги хъвалеб буго гьесги: «Ле, гьой», яги абулеб букӀинегиха гважила абун. Гьел рагӀаби. Цинги гьеб жо бугила семиялъул бищун къабихӀал рагӀаби. ГӀурфан бал ва шаргӀан. ГӀадаталдаги бугила гьеб, просто гӀадаталдагиха бищун къабихӀаб жо бугила гьеб гьедин семи. Цинги шаргӀалда цӀакъго-цӀакъ бугила хъвалеб буго гьес. Хадуб гьедин гӀалимзаби какиялалъун чи вачунеб бакӀ. Гьеб жо буго гъо гӀалимчиясда зулму гьаби. Дица цебехун бицанаха, чиясул батанани гӀунгутӀи, гӀайиб, гӀелмуялдасан чӀезаве гъов чи. Мун гьаб Къуръаналъул аяталда рекъон, мун гьаб хӀадисалда рекъон, мун гьале гьаб тӀехьалда рекъон мекъса вугола абун. Амма унтарал чагӀиги тӀаде тӀамун, цинги гьеб жо саламатаб, сахаб гӀакълуялъул чагӀаз гьабулеб жо гуро гьеб. Бусурбабал гурел чагӀазги гьабуларо гьединаб жо. Гьезулгицин букӀуна жодор-жодорго цо низам, къагӀида, тартиб гьабулеб жоялъул. Гьелцинги гьеб жо ккола зулму гьаби гӀалимчиясда. Нилъеда лъала, жинда зулму гьабурасул дугӀа нахъ чӀвачӀого къабул гьабулеб дугӀа букӀуна. ХӀадисалда аварагас гьедин абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже капурчи вугонаниги, капурчи вугонаниги жинда зулму гьабурасул дугӀа къабул гьабула. Гьав жинца зулму гьабурав бусурбанав ватананиги. Гьанже гьелда тӀадеги гьав жинда зулму гьабурав гӀалимчиги вугонани, жинда зулму гьабурав Аллагьасул валиги вугонани, гьелда тӀадеги Бухарияс бицараб хӀадисул къудсиялда Аллагьас абулеб буго: «Ва ла ин саалани ла угӀтияннагьу, ва ла ин истагӀазани ла угӀизаннагьу». Гьев дир валияс дида цо жо гьаранани, дица гьесие гьарараб кьола. Гьес дидасан цо жо тӀалаб гьабуни, дица тӀалаб гьабураб жоги кьола гьесие, дидасан гьес цӀуни тӀалаб гьабуни, дица гьев цӀунизеги цӀунулилан абун. Хадуб, гьеб жо гӀалимзабазда хурхун мацӀал риччан тей, гьел каки. Гьеб жодалъун, хириял диналъул вацал, инсан ккезе бегьула рухӀ мекъса бахъиялде. Цо мисал рехсолеб буго. ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи МухӀаммад бин ГӀабдиллагь аз-Зубайдию. Гьев чи машгьурав гӀалимчи вуго, гьес гӀемерал тӀахьалги хъвана. Цинги 24 том бугеб цохӀо тӀехь буго гьесул, хутӀараб малъичӀого. Гьес дарсалги лъуна, гьес гӀелмуялдасан жиндир заманалъ фатваги кьуна. Гьесул гӀемераллъун ругел тӀулабал мутагӀалимзабиги рукӀана, гьесул цӀарги гӀемерисин машгьурлъана. Гьанже Аль-Жамалу Мисри абулев гӀалимчияс бицунеб буго, гьев холеб мехалъ жив аскӀов кканила гьесда. Гьев холеб мехалъ вукӀанила жиндир мацӀги къватӀибе рехун, жиндир куц-мухъги чӀегӀерлъун. Цинги гьеб жо бицунеб буго гьас, нижеда кколила, нижеда кканила, гьесие гьелъие сабаблъун кканин, гӀиллалъун кканин, гьес жиндир заманалъ МухӀиддин Навави, рахӀимагьуллагь, гьесда тӀасан хабар бицунаанила гьесул эв какун, досдехун бугеб хӀусудалъха, живги кӀудав лебалав машгьурав гӀалимчи вугелха, досул машгьурлъи бокьичӀого хӀусудалъ, досда нахъасан хабар бицунаанила асха гӀемер-гӀемераб, Нававиясдасан гьеб батилалъе гӀиллалъун кканила жинда бицунеб буго гьес. Аллагьас цӀунаги, Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.